Twinena na ene Nthea makusi ya kisanga kina kila chakiteka mwendo wa saa 4 cia utuku ni maelesea kana mali ila ni vamwe na mbui cia Ntheo metu ya nganu na masanduku ma soda yatwawa ni kiw'u itina wa ngalila ina andu a kwemelelwa ikinga Usi Muooni kisioni Kya Mbulutini vala andu ala meikithwa ni ngali mamba kuma metane mathayumo indi kithito cho cha kuovosia meiyela meinayo ngalini chaemelela itina wa kiw'u kina kila kiende na kwingiva kumasinda vinya. Christine Chalo ni umwe wa andu ma musyi ula withokewe akinena na itho ya Mauvoo. Ngalezi ukia sandika savita alafu imwe yakila nelengi yekani yakila alafu nundu bayo lubenda kayasyoka netina na yasyoka netina yunikende ikani enda kwambata kiw'u cha vikosini inasyoka kwa wingi na yaemewa vukati undu nikingi muno na mekwitwa mauma alafu alakatini yakuma matima ndondo mekunya miyo na sindu sio sakila kiuni kingi na omathathana lakini sindu imwe nisitaiwe ni kiw'u ni mbui bando ile changano ile tisha soda kiw'u na sindu ingi ngwa maata ne osendia na indi mome ovau ona vamwe na Kivu Nthenge ni wawetakana vai mundu unaumia mbangani andu me maumie kitio kwama na me gwijoka jo boy bate mundu ngalini kitio kwama na ende mando me okwado gwijoka le kende go. Nde ripoti ithe Athiani kuma Mbulutini ila Mutiswa kauntini ya Makueni ninye so Wambova.